Ani joton sai tamni sanai ano o sal tal phonugui phene ani ama Rwkha tai ani hik pai phale bong minya Hambai tai ani dolok tongo dabojon tongo amari tongo tai sinasis tongo tai sini manai shokti tongo kobangma borong an logi phaikya but jotono no Hambai an dolok nongno je phaimi arongno bang Hambai kenaba phone bai onek cholika specialist ani joton sai ani khachukcha महाराज मैं आपको हाथ जोड़ के मैं आपसे प्रणाम करता हूँ। मैं आपको बहुत अच्छा लगता हूँ, इसलिए आपकी आशीर्वाद से आपकी दुआ से मैं अब अच्छा हुआ था। मैं हर टाइम आपके साथ काम करके जाऊंगा महाराज, वही है विनती। इतना ही तक है महाराज, इतना ही है। Jotono khulumkha koyekdin age sekang to norok jotono ano nukhana ang o joton sai sini tiprasani bisingo kaisano sinimung Krengbar Hospital iya titi edisini under ni joton sai hospital kotor oro phaye ang kaisa ani bohogni problem ba pathor kariwui ang success angkha tai jotono no je ano help khainai oro doctor nurse basically sar paren no belai Hambai bini chuba mumbai no ang tini oro success angkha tai je all staff Krengbar Hospital ni nurse tung je kuno all staff tongnai rong no belai Hambai norong no pipeline belai Hambai tai ano je Chubanai rok ani dol rok ani sakbaksa tai kebang ma nini nukjaya tongnai rok bo tongo tai je ano Chubanai rok all bong no pipeline Hambai tam sanai tai to jonong ni chuba mungbai na ang taisa basi phaima bai lukorok thanai bo ang je luko chuba mungo sanma bai je lukorok chuba mani norno yak jori khulumui nongno pipeline Hambai je ano Chubanai rok norok ang simia kebangma borong no sini tiprasaro hamia tongo borong no bosung maso balainai tai ano ani ukologo hamia sanai rok no belai Hambai norok jesma hamia sari ang kunung jagya but norok ni bo salsa phainai norok jesma sari ang nong ukologo tongo jeng sara boson chubai chanai haise kaisa majara tabe laidi amsing no tai tam sanai amo hairo majara tabe laidi ta amsing no Hambai Logi Thumnai ini hanya saya ani joton sai tamni sanai ano o sal tal phonugui phene ani ama Rwkha tai ani hik pai phale bong minya Hambai tai ani dolok tongo dabojon tongo amari tongo tai sinasis tongo tai sini manai shokti tongo kobangma borong an logi phaikya but jotono no Hambai an dolok nongno je phaimi arongno bang Hambai kenaba phone bai onek cholika specialist ani joton sai ani khachukcha महाराज मैं आपको हाथ जोड़ के मैं आपसे प्रणाम करता हूँ। मैं आपको बहुत अच्छा लगता हूँ, इसलिए आपकी आशीर्वाद से आपकी दुआ से मैं अब अच्छा हुआ था। मैं हर टाइम आपके साथ काम करके जाऊंगा महाराज, वही है विनती। इतना ही तक है महाराज, इतना ही है।